Pamiarsa, puncak arus balik liburan warsa anyar 2020 katarkayang mamargi ring wenginé mangkin. Manut seselah saking tim liputan, Terminal Mengwi sampun kakosekin panumpang daweg galah semeng. Pamargin arus balik sampun nincap ring Terminal Mengwi. Panyatusan krama sampun ngawit nilarin Pulo Bali antuk mawali ka genah soang-soang. Manut silih tunggil pegawai Dinas Perhubungan, ngarepin puncak arus balik warsané mangkin sampun kasiagayang 50 armada bus ring Terminal Mengwi. Kakantenang akéhan krama mawali ka Pulo Jawi. Panumpang nincap kantos 28% yéning saihang ring warsa sadurungnyané. Penumpang arus balik akéhan saking wisatawan domestik antuk nganggén jasa transportasi darat. Rekayasa lalu lintas taler sampun kamargiang olih petugas antuk nambakin kemacetan. Agung Rai miwah Dewa Krisna, Bali.